Dans les ténèbres d'un terrier, la vie est fragile. Un cobra noir, silencieux, implacable, il a trouvé le nid. Le petit ratel n'avait aucune chance. Ses cris faibles, désespérés, se sont perdus dans l'obscurité de la tanière. Personne pour répondre, personne pour protéger. En haut de la falaise, à des dizaines de mètres au-dessus du drame, la mère ratel se bat pour sa survie. Elle griffe la roche, elle saigne, elle résiste à des centaines d'abeilles déchaînées sans même cligner des yeux. Un rayon de miel, une victoire. Elle ne sait pas encore que pendant ce temps, l'ennemi a déjà gagné. Et puis, la gravité décide de tout. Dans la confusion des piqûres, la mère perd prise. Son corps bascule dans le vide. Des dizaines de mètres, la chute est brutale. L'atterrissage violent. N'importe quel autre animal serait mort sur le coup. Mais elle se relève, immédiatement, comme si son corps savait que le temps manque. Elle court, le souffle court, les poumons en feu. À l'entrée du terrier, le silence. Ce silence-là, une mère le comprend avant même d'avoir mis un pied à l'intérieur. Elle fouille, elle cherche, elle appelle en reniflant chaque centimètre de sol. Rien. Et c'est là que quelque chose change en elle. Quelque chose de définitif. La douleur se transforme. Elle devient quelque chose de bien plus dangereux. De la rage. Elle sort comme une flèche. L'odeur du cobra est encore fraîche sur le sable. Elle la suit. Chaque épine d'acacia qui lui déchire la peau, elle ne le sent pas. Elle n'a plus de douleur. Elle a une cible. Le cobra est là. Il essaie de fuir. Avec le petit dans la gueule. Trop lent. La mère ratel est la chose la plus déterminée sur Terre en ce moment. Le cobra dresse sa capuche. Sa dernière menace. Il a lâché le petit. Maintenant, il se bat pour sa propre vie. Il frappe. Son venin entre dans le corps de la mère. Une fois, deux fois, elle continue. Il frappe encore. Elle continue, parce qu'un cobra peut tuer un lion. Mais il ne peut pas tuer une mère qui a déjà tout perdu. Le serpent cesse de bouger. Elle s'approche de son petit. Elle le lèche doucement. Encore et encore, comme si ses soins pouvaient encore changer quelque chose. Mais la vie ne négocie pas. Alors elle le prend dans sa gueule délicatement, comme le jour où il est né, et elle le ramène à la maison. Ses griffes creusent la terre. Lentement, chaque coup de patte est un dernier geste d'amour. Elle l'enterre là où il a vu le jour. Et puis, sous un ciel qui n'a pas de mots pour ce genre de douleur, elle reste. Elle veille, parce que c'est tout ce qu'une mère peut encore faire. Dans la nature, personne ne vous dit que vous êtes un héros. Vous le faites et vous continuez à vivre avec.